10. Amen. Aravuga ngo ntutinye kuko ndi kumwe nawe, ntukihebe kuko ndi Imana yawe. Kuko ndi Imana yawe. Hakavuga ngo nzaja ngukomeza, kuko nzaja ngutabara. Kandi nzakuramiza ukuboko kw'iburyo ariko gukiranuka kwanje. Amen. Hallelujah. Reka twongereho ijambo riri muri Yobu 11 umurongo wa 16. Amen. Aravuga ngo kuko uzibagirwa umubabaro wawe, uzawibuka nk'amazi amaze gutemba. Kandi ubugingo bwawe buzarabagirana kurusha amanywa y'ihangu. Hallelujah. Naho haba umwijima, hazatambika umuseke. Amen. Kandi uzaba amahoro kuko hariho ibyiringiro. Amen. Nukuri uzakebuka ibigukikije wiruhukire mu mahoro. Amen. Uzaryama he kugira ugutera ubwoba. Imana ishimwe. Nukuri benshi bazaguhakwaho. Amen, amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Imana yacu ihabwa icyubahiro ko mbonye uyu mwanya wo kuvuga imirimo y'Imana. Amen. Imana yacu ni umukozi w'umuhanga. Aya magambo dusomye, Imana yayampaye kera kiba muri Afurika. Ijambo ryo muri Yesaya, Imana yarimpaye nk'inshuro zigera kuri 3. Irongera impiririndi ryo muri Yobu. Kandi ico gihe nta kibazo nari mfite. Imana yacu ihabwa icubahiro. Hallelujah. Ngiye kubabwira imirimo y'Imana, kugira neza kw'Imana n'imbabazi z'Imana n'urukundo rw'Imana. Hallelujah. Mu bihumbi 2020 nabuze umutware wanje. Yararwaye, turamusengera, dufatikanya n'abavandimwe, dufatikanya n'inshuti, turasenga. Dufata umwanya wo gusenga, tumusengera ngo Imana imukize. Turasenga amasengesho menshi, twari dufite amagurupa azasenga, buri saha yose yari ifite umuntu yihagarariye wo gusenga. Hariho abavandimwe bari kuraha kuri uru rubuga, twari dufatikanyije gusenga. Imana yacu ni Imana ikora icyo ishaka mu gihe cyayo. Imana iramujana. Muri iyo minsi nabonye turi ku musozi. Mbona ndamufashe mpaye mukurura. Burya iyo duhaye dusengera umuntu Imana nayo ishaka kujana, ya masengesho yacu azaba intambamyi yo kugenda vuba. Ariko muri ico gihe nabonaga mpaye mukurura, turi mu irango ry'umusozi kugira ngo tumanuke twike hasi. Turamanuka, mbona ndamufashe, turamanutse turise mu mizi y'uwo musozi. Ariko burya dutibutse hahandi mu mizi y'umusozi, iwe ntabwo amaguru yiwe yise hasi. Nabonye aguruka. Araguruka, nza nkunda kubigereranya nk'uko urusasu ruza rusohoka mu mbundi. Yagiye vuba, nza kusubira kumubona ashitse mu irango ry'uwo musozi. Muri ako kanya jewe aho hantu nasigaye, ntabwo nabonye ko mpava. Aho hantu narahagumye. Ibyo ngiye kubabwira, aho hantu nahabaye
ubwenge bwanje bwaragiye, ibitekerezo byanje byarazindutse, amarangamutima yanje yarapfuye. Aho hantu nahamaze imyaka 3. Ahantu nahaboneye ibintu bikomeye, numvishije amajwi ntarumva. Satani burya azaganiriza umuntu. Bene data, aho hantu iza kunda kuhagereranya igitabo cy'umugenzi nagisomye kenshi. Igihe mukristo ngo yarahaye agenda, bariko bagenda bari kumwe na Byiringiro. Noneho ngo bagera ahantu ngo ibirenge byabo birasha, bananirwa kugenda. Ngo barakikira baca mu yindi nzira, noneho baza kwisanga ngo kwa Gihande Bwihebe. Ngo arabafata abashira mu kazu, ngo ko munsi y'ubutaka kabi kanuka. Aho hantu ngo bahabonera ibintu bikomeye. Uwo Gihande Bwihebe ngo yari afite umugore wacu ngo witwaga ngo ni nyina Byiringiro bike. We yahagoraga amugira inama ibyabaza kubakorera, akamubwira ati noneho nibuca ugende ubakubite, ubababaze, ubabwire, ubategeke biyahure. Nuko babaho hantu. Noneho ngo bigezaho umugore wacu arababwira ati, uwo Gihande Bwihebe ngo aramubwira ati noneho uzugende urebe ko nta kintu bibitseho banze kukumvira ngo biyahure. Ugende ubasohora ubereke uduhanga tw'abantu uwiciye ahangaha. Ariko abana b'Imana iyo bageze muri ibyo bintu, ni ukuri Imana izibaha ubundi bwenge. Noneho akibaza igituma batiyahura, igituma yababwiraga n'ibyo bashobora ngo kwiyahuza, ngo biyahuze umugozi, biyahuze intambi, cyangwa ngo banywe umuti wica. Icyo gitabo niko kizakivuga. Aho hantu naje narahabaye. Hari igihe naryamaga kavuga ngo agatekereza, kavuga ngo iyo buca ngo napfuye. Aho hantu ni habi, ni habi, kwa Bwihebe ni habi. Kandi Imana ishimwe, Imana ihimbazwe yahakuye. Amen, amen. Aho hantu narahabaye, abantu b'Imana baradusengera. Abana banje bari barabuze amahoro, bakaba igihe bambwira ngo tugende tuje muri vacation, bakariha iyindi nzu tukava mu nzu twari turimo ngo dutembere. Bene data, Imana yacu ni Imana ikomeye. Amen. Imana yacu ni umukozi w'umuhanga. Haleluya. Nabaye aho hantu nahaboneye ibintu bikomeye. Nabonaga abantu bahaye baseka, nkibaza icyo baseka, nkibaza ikibanejeje, nkakibura. Ariko Imana yacu ni Imana ikomeye, ni Imana igira imbaraga. Haleluya. Ni Imana ifite ububasha, ni Imana ifite ubushobozi. Amen. Haleluya, haleluya. Amen, amen. Asante Yesu. Aho hantu ndahaba mpamara igihe kirekire. Ngira abana bamwe baba muri Afurika bakambwira ngo zoje kwivuza. Kandi iyo ufite Bwihebe urarwara, n'umubiri uzurwara. Ndwara estoma, umutwe ukandya, nkumva umuriro waka mu mutwe. Aho hantu nahaboneye ibintu bikomeye, nahaboneye ibintu bibabaje bitangaje. Ariko Imana yacu ni Imana y'amaboko. Haleluya. Imana nayibonyemo ibintu bibiri. Imana ni urukundo, Imana ni imbabazi. Amen. Imana yacu ni Imana nziza. Haleluya. Narahabaye aho hantu. Ariko hageze igihe kimwe, noneho kumva ntabwo nari nararetse gusenga. Igihe navaga ku gitanda nkaryama hasi ngasenga, nkabwira Imana ngo Mana
mana nkura aha hantu mana ntabara imana yacu izayumva Amen. imana izayumva gusenga imana izayumva amasengesho Amen. imana yaranumvise Hallelujah. narasenze mfata igihe cyo gusenga noneho hagera igihe nibwira ngo reka nsenge niyiriza ubusa ijoro n'amanywa ndasenga ndasenga ariko namara gusenga satani kamubwira ngo ntabwo uzava aha hantu kiheba ariko imana burya izayumva imana igira umwanya wayo n'igihe cyayo Hallelujah. imana yaraje habaye ijoro rimwe ndarota mbona umuntu aza mbona ndi mu nzira ndiko ndagenda noneho haturuka imbere yaje aza ngo duhure jewe nshaka gukebereza ngo nca ahandi ntiduhure bene data iyo umuntu ari muri bwihebe uzi ushaka n'umuntu ukuvugisha uzi ugira ngo ugume ahantu hawe wenyine rero tugiye kumukwepa ngo nce hirya harya ngiye ntubiriye ngenda nama nsubira mubona ahagaze imbere yaje araza yari afite amawuwa kuko twebwe tubivuga cyangwa se mu zindi ndimi yari afite indabyo mbona arazimpaye yampaye amawuwa numva sinzi ikintu kibaye Amen. numva umutima waje uraruhutse numva ndanezerewe numva ngize amahoro nari narabuze nta mahoro nagiraga ndanezerwa ngo buce ngo nishure numva nabaye ukundi kuntu imana yacu ishimwe Hallelujah. ntibyatinze hagera uwundi munsi kandi kwa kundi subira mbona wa muntu araje noneho yaraje aza ateze amaboko Amen. turahura arampobera Hallelujah. ngo amara arambwira ngo narakubabariye Mwandishima. kandi bene data nta kindi cyokura umuntu aho hantu k'imbabazi z'imana imbabazi z'imana imana igira imbabazi ziriya twese turi ababyeyi umwe umuntu akunda abana bukabagirira imbabazi wabona n'umwana ahaye arya ukumva uramukunze ukumva uranezerewe imana igira imbabazi zirenze izo dushobora kugirira abana bacu Uko ni ukuri. yarampobeye ampaye mawuwa arampobera arambwira ngo narakubabariye Amen. imana yacu ishimwe Hallelujah. noneho numva ndazutse numva ngeze ahandi hantu numva nuzuye umunezero ntashobora kuvuga numva ndanezerewe imana yacu ishimwe Hallelujah. imana inkura aho hantu Imana ihimbazwe. imana aho hantu nabashije kubabwira yaje ubwa mbere yampaye amawuwa iyo habaye ubukwe umukwe akaza gusanganira umugeni za ndabyo azamuha niko yazimpaye mana yacu ishimwe Hallelujah. haleluya Amen. mana Amen. ihimbazwe Hallelujah. nabonye yesu agira neza yesu ni umunyarukundo yesu ni umunyembabazi Hallelujah. yesu ni inshuti nziza Mwandishima. asante mwami we Hallelujah. mana yacu ishimwe Hallelujah. muri uwo mwanya navuye aho hantu nuzuye umunezero nuzuye amashimwe shima imana Hallelujah. sinzi uko byahindutse numva mbaye uwundi muntu Amen. numva mbaye umuntu musha numva ndanezerewe Amen. numva nishimiye kubaho bene data ntiduhaye turebana ndi mukuru ndi umukecuru
nari mfite abana mfite n'abuzukuru ariko iyo uri muri bwihebe ntabwo uzubona ibyo ufite uza wumva gusa uri ahantu ukumva nta mahoro uhagirira ukumva nta kintu cyakunezeza ukumva uri ahantu kure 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 ariko ndashima Yesu. Haleluya. Ndashima Yesu wangiriye neza. Imana ihimbazwe. Umwami wanje yangiriye neza. Haleluya. Yambereye umukiza, yambereye umutabazi. Yesu ni umugabo ukomeye. Amen, amen. Yesu azamara umubabaro. Amen. Yesu azamara agahinda. Asante. Imana ishimwe. Haleluya. Muri icyo gihe bene data ndashimira Imana ku abantu badusengeye. Itorero ryanje nsengeramo barasenze bakoze ibintu byose bishoboka ariko Yesu yakaraza nta jambo ry'umuntu ryogera ku ndiba y'umutima. Ariko Yesu ni umwana. Amen. Yesu ni inshuti yacu ya bugufi. Haleluya. Atubereye maso. Amen. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Amen. Mukristo bamaze gusenga ngo barasenze bava muri ako kazitiro bari muri ako kazu ko munsi y'ubutaka. Umunsi umwe ngo babona baracitse ngo baravuga mukristo yaravuze ati rego naryamye ahantu kandi nari mfite urufunguzo aka kazu tukamazemo iminsi 4 kandi ngo mfite urufunguzo. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Data dufite urufunguzo. Amen. Amen. Iyo dusenga isenze dufite urufunguzo. Haleluya. Ngo bakinguye ako kazu ngo kari gakinze imiryango 3 ngo basize mu muryango umwe barakingura bongera bashira mu wa kabiri barakingura ngo bashire mu wa gatatu urwo rugi rurakaka ngo ruruhije cyane ariko ngo cyagihande bwihebe kirabyuka kigize kibakurikire ngo cyazaga kirwara igicuri. Igicuri ngo kigira kigusha kigitsinda hasi baracika. Imana yacu ishimwe. Haleluya. Ngo baracitse baragenda bageze imbere ngo baravuga ngo ntabwo twagenda gutya. Imana yacu ishimwe. Haleluya. Amen. Amen. Ngo bashinze inkingi ngo bayandikaho. Amen. Ngo abagenzi bose bazaba bahaye bagenda mu ijuru bari muri uru rugendo ngo ntibakayobere kwa gihande bwihebe. Haleluya. Bene data iyi ni inkingi naje mbayishinga. Ndishimye. Muri iyi si dufite ibibazo turimo kubura abantu umunsi ku wundi tugapfusha. Hariho abapfusha abana bagapfusha abagabo bagapfusha abagore ariko dukomere ku Mana yacu. Haleluya. Yesu ni umukiza ni umutabazi azahumuriza imitima ibabaye. Ndishimye. Imana yacu ishimwe. Imana ihabwe. Ni ukuri iri jambo nashatse kugira ngo ubuhamya nzabubabwire. Turacyari muri iyi si turacyahura n'intambara ariko twe dutumbira Yesu. Twiringira Yesu. Yesu nta kindi yagereranywa nawe. Imana yacu ishimwe. Haleluya. Imana ihabwe icyubahiro. Imana ishimwe. Ndashimira Imana yantabaye. Ndishimye. Ndashimira Imana yabanye nanje. Haleluya. Ndashimira Imana yankoreye ibikomeye ibitangaza ntabasha kuvuga. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Ikindi ndashimira Imana ku mutware wanje. Yari umukozi w'Imana, yari umupasiteri, bamwe baramuzi. Yitwaga Adrien Rutiririza.
abantu benshi baramuzi bari kuri uru rubuga. Ndashimira Imana nawe ko Imana yari yaramuteguye. Amen. Imana ikamukoresha. Yahoraga mu nzu y'Imana. Umwana wacu mutoya w'umuherezi umunsi umwe yarambajije ngo ese papa azaja gukorokinga ine ku rusengero ibihe byose ko ahora azinduka ku rusengero. Ndashimira Imana. Imana yamuzamuye mu bwiza bwayo. Ijambo ry'Imana rizaritubwira bene data, nibajije natekereje ukuntu tuzaja mu ijuru mbonye ibyo bintu. Ijambo ry'Imana rizarivuga ngo abiringiye Uwiteka ngo bazagenda be gucogora, ngo bazagurukisha amababa nk'ibisiga. Nabonye aho umukozi w'Imana aguruka. Ni ukuri tuzaja mu ijuru, tuzambikwa amababa, tuzaguruka, tuzasanganira Yesu mu kirere. Hallelujah. Ngo mu kanya kako guhumza no guhumura. Amen. Narabibonye. Imana yacu ishimwe. Uyu mwanya reka nshimire Imana kandi nshime n'abakozi b'Imana bamfashije kandi bo ntibari ko bamenya icyo bahaye bakora. Ndashimira abakozi b'Imana bamfashije, abantu basengeye uhereye ku itorero ryacu. Ndashimira n'umushumba wacu wasigaye mu mwanya agafata itorero, Pastor Dave. Imana imuhumurije. Hallelujah. Ndashimira abakozi b'Imana badusengeye babanye natwe mu bihe bikomeye. Reka nshimira abantu ni ukuri babuze mu mazina. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Amen. Ndashimira umukozi w'Imana Pastor waje, Pastor Ruganza. Yazaga nohereza amajambo y'Imana buri gihe. Ni ukuri nkiri muri ako kaga, nkiri muri ubwo bwobo, akanohereza amagambo y'Imana. Ndamushimiye umukozi w'Imana. Arya amagambo yagize icyo yakoze mu bugingo bwacu. Hallelujah. Imana imuhumurije. Amen. Ndashimira uwundi mukozi w'Imana abi Bugande witwa Joseph. Hallelujah. Amen. Yaradusengeye n'inshuti. Ni ukuri Pasiteri yadusigiye inshuti z'umumaro tutazibagirwa. Amen. Pasiteri Joseph nawe yaradusengeye, yadusengeraga buri gihe akanoherereza ihumura, akampumuriza, akambwira. Ni ukuri Imana imuhumugisha. Ndamushimiye, yakoze ikintu gikomeye. Umukozi w'Imana atuye hano muri Amerika witwa Rushimisha, aba Indiana. Ntabwo ari Indiana, abahangaha muri Ohio, ariko abahangaha Cincinnati. Nawe yaradufashije, yaradusuye, yaradusengeye. Kuri inshuti uzuyibonera mu byago, uzuyibonera mu makuba. Ntabwo yigeze adusiga, yabanye natwe kuko yabanaga na Pasiteri. Ko yakomeje kubana natwe, nawe ndamushimiye. Ndimiye umukozi w'Imana tubana hano witwa Kabonwa. Ni inshuti, yaradusuye uko bukeye n'uko bwije. Yaradusengeye. Imana imuhumugisha. Hallelujah. Imana ishimwe. Abo bakozi b'Imana babaye inkingi ikomeye. N'ubu iza numva nuzuye amashimwe yo kubashimira. Ariko ndashimira Imana ko impaye uyu mwanya wo gusoza umuhigo nahize. Amen. Nari narabwiye Imana ngo Mana nzakuvuga, nzagukorera, nzavuga imirimo yawe ikomeye nunkura aha hantu. Hallelujah. Ndashimira Imana. Ndashimira Imana, umutima waje wuzuye amashimwe. Umutima waje wuzuye ibyishimo. Numvishije nongeye gukunda kubaho ngo mbane n'abana baje. Mu gihe nifuzaga gupfa,
igihe nifuzaga kuvuga ngo iyo ndyama ngo basange napfuye, ariko imana yanongeye iminsi yo kubaho. Haleluya. Ndashimira imana. Amen. Ndashimira imana, ndashimira n'abana banje babanye naje. Imana ibaha umugisha. Haleluya. kandi ni ukuri imana ishimwe ko yaduhaye umuryango ikaduha abana b'umugisha. ndabishimira imana, kandi imana basengeye mu bihe ntari nshoboye kwisengera, ariko imana ibaha umugisha barasengeye. Amen. basengera abavandimwe bacu ntacyo batakoze kugira ngo twishime. hari igihe umuntu azagira ngo agukorere ikintu kugira ngo wishime, ariko Yesu niwe mukozi w'umuhanga. Haleluya. niwe nshuti nziza, iziza mu bihe bikomeye, iziza mu bihe twiheje ducitse intege, akadufata ukuboko. Amen. bene data, ndashimira imana. nshimiye imana kuri uru rubuga imana yaduhaye ngo tuze tuvugiraho imirimo ikomeye itangaza imana yakoze. ubu buhamya nari nabuvuze aho nsengera mu rusengero rwanje, ariko ndashimira imana ko impaye kubwira abantu bangana gutya imirimo y'imana. Amen. imana yacu ihabwa icyubahiro. Haleluya. imana yacu ishimwe. ndabashimiye abakozi b'imana, ni ukuri ndashimira abayobozi b'uru rubuga baduha umwanya kugira ngo tuvuge imirimo y'imana, tuvuge imbaraga z'imana zitangaje. imana yacu ni umukozi w'umuhanga, ni inyembaraga, ni inyembabazi. imana ni urukundo. Haleluya. ndabishimira imana yabikoze. reka ndangize nshima imana mu masengesho. Amen. imana ibaha umugisha. Urakoze. mwami imana yacu, ndaguhimba data we, uhaye icyubahiro, ushize hejuru kristo we. uri imana ikomeye, uri imana yaje, uri imana nabonye, uri imana yantabaye, uri imana yambereye byose, wambereye umutabazi, warandamiye, waranzuye, waranzamuye, waranzahuye. ndagushimiye kristo yesu, ndagushimiye yesu, ndagushimiye. uri mwiza yesu, urakomeye yesu, urashoboye yesu, ugira imbaraga zirengeye izo twashobora kuvuga no gusobanukirwa. uri umukozi w'umuhanga. ndagushimiye ko wangiriye neza, ndagushimiye ko wakuye mwami wanje uri mu ijuru muri iriya bwihebe no muri kariya gahinda gasaze, ariko mwami we nkaba kunezererewe. mpaye mvuga imirimo yawe, mpaye mvuga ibyo wakoze ibikomeye, wakoze ibitangaje, wakoze ibirengeye ibyo ntushobora kuvuga. narakubonye mwana, uri imana yacu. ijambo ryawe ryarambwiye ngo tutinye ko ndi kumwe nawe, tukihebe kuko ndi imana yawe. zaza guhereza, zaza gukomeza, zaza gutabara, ngo zakuramuza ukuboko kwanje kw'iburyo. ushimwe ko wandamiye, ushimwe kuza uvuga bigasohora, ushimwe kuza udusezeranya bigasohora, ushimwe ku mirimo yawe yesu. nabonye imbabazi zawe, warandamiye, warantabaye, narakubonye data werawe. uhabwa icyubahiro, uhabwa icyubahiro, uhabwa icyubahiro mwami wanje. kandi mwami yesu, warakoze mana yanje, wakoze ibikomeye, wakoze ibitangaje. hari igihe wambwiye mwami yesu uri mu ijuru ngo kuko uzibagirwa umubabaro wawe, uzawibuka nk'amazi amaze gutemba, ubugingo bwawe buzaba amahoro, buzagubwa neza. haleluya. mana we, narakubonye. iyo uvuze urasohoza data werawe. ndagushimiye kuri imana ikomeye. mu gihe ntaryamaga ngo sinzire, ariko narakubonye data wera wo mu ijuru. nabonye neza yawe, nabonye urukundo rwawe, nabonye imbabazi zawe. uhabwa icyubahiro mwami, uhabwa icyubahiro ku mirimo yawe. tengeye mwami yesu ubwoko bwawe, abakozi bawe wakoresheje mwami waje uri mu ijuru. abanye natwe muri rugendo ruruhije. icyubahiro ni cyawe,
basabiye umugisha ubagirire neza imiryango yabo abana babo abo bakomokaho bose baze babona ineza yawe baze babona urukundo rwawe baze babona kugira neza kwawe mana yera y'ubuntu we sengeye n'abandi bagihaye baca muri ibi makuba n'ibyago bitugose bituzungurutse ubahe gukomera ubambika imbaraga ubahe kunesha ubahe gutabarwa ubahe kugirirwa neza nawe imbaraga n'izawe urakomeye Yesu we urashoboye wa mwami we uri imana ikomeye uri imana y'amasezerano uri imana y'imbaraga uri imana ishobora byose uri imana idukunda icyubahiro kibi cyawe urakoze mwami Yesu ndagushimiye kumpaye umwanya wo kuvuga aya magambo icyubahiro kibi cyawe abari bo bushirwa hejuru uwo ntituzoza tumara gukora ibyo ushaka uwo tube duca bugufi mwami we ciye bugufi mwami we ciye bugufi ngo abari bo buhabwa icyubahiro abari bo bushirwa hejuru izina ryawe ariryo rishimwa uhereye none ukageza ibihe byose mu izina rya Kristo Yesu mwami amen amen amen.